Ɛeslama-nwen. Kečč, neɣ kemmini iceɛlen lpust tura, imken deg leɛmer i tesliḍ i nnuba-agi s teqbaylit armi d iḍ-agi. Acu i tettqellibeḍ? Txaqeḍ ɛni? Tebɣiḍ ad tesleḍ ayen ara yethennin wul-ik, ayen ara yekksen tɛebga-nni seg wul-ik? Acu d ssebba ur nesgumim ay uletma? Uqbel ara nernu lehdur, bɣiɣ ad ken-ssutreɣ ma tregleḍ ɣef Rebbi. Imken deg wayagi ay tella ssebba n wul-im iẓayen. Ḥessiset i kra imeslayen i d-yekteb zik yiwen n nnbi mechuren, yenna-d: "A Rebbi, tesneqdeḍ-iyi, tessneḍ-iyi. Tessneḍ swaswa iberdan-iw akk, teḥṣiḍ mi ara qqimeɣ, mi ara kkreɣ. Tfehmeḍ axemmem-iw s lebɛad. Sani ara ruḥeɣ mebɛid ɣef ṛṛuḥ-ik? Ma uliɣ ɣer igenwen, ad k-afeɣ. Ma zduɣ di timeqbert, aql-ak dinna. Ma ṭṭfeɣ afriw n lefjer, ruḥeɣ ɣer iɣef n lebḥer ad zedɣeɣ, dinna afus-ik ad iyi-yawi, ayeffus-ik ad iyi-ṭṭef." D imeslayen n Sidna Dawed mi yella di ccedda tameqqrant. Yella zik yiwen n nnbi, isem-is Yunes, yergel ɣef Rebbi, ulamma yella d lmumen. Yerkeb di lbabur, iruḥ ɣer iɣef n lebḥer iwakken ara yerwel ɣef Rebbi d lebɣi-ines fell-as. Rebbi isiwel-as ad iruḥ ɣer yiwen n lǧens idɛan, ad ten-ineḥḥu f yir ubrid ay tebɛen. Lameɛna Yunes ur yebɣi ara. Ulamma yella d lmumen yulwa, ittujerreb, yeɣli deg wayen yeɛnan ṭṭaɛa. Ixalef lebɣi n Rebbi fell-as, ul-is imiren yeččur d ṭṭlam d terẓeg, ur yethenna wara. I kečč a gma, ɛni ihedder-ak-d Rebbi ayagi s wayen tesliḍ di nnuba-agi? Ɣas telliḍ d lmumen, trewleḍ ɣef Rebbi d lebɣi-ines fell-ak? Amek ara thenniḍ di lḥal-agi? Awal Rebbi yeqqar, ma neqqar nemɛacer d Rebbi, lameɛna nleḥḥu di ṭṭlam, nettskiddib. Ma neqqar ur nesɛi ara ddnub, nexdeɛ iman-nneɣ. Ma neqqar ur nednib ara, nesɛa Rebbi d akeddab, awal-is ur yelli ara deg-neɣ. Tikwal Rebbi yettaǧǧa-s i lmumen ad iɣelleḍ neɣ ad yeɣli, iwakken ara yeɛqel lqella n lǧehd-is, ad ifhem acḥal yulwa s iman-is, ad ittkel akter imir-nni ɣef Rebbi. Lḥemdullah, nessen si lektub belli ma neqqar s ddnub-nneɣ, Rebbi la d ṣṣadeq d aḥeqqi, ad aɣ-yeɛfu ddnubat-nneɣ, ad aɣ-yessefti seg lbaṭel akk. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Rebbi, yessawal-ak ass-agi, kker fell-ak leɛḍil. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, yenna-yasen i wid i t-itebɛen: "Ur d-usiɣ ara ad siwleɣ i yiḥeqqiyen, lameɛna i yimednuben ad d-uɣalen ɣer Rebbi s tuba." Llan wid ur nefṛeḥ ara lweqt-nni s imeslayen-is, akken llan armi d ass-agi. Ɛlaxaṭer s wayen i d-yenna Sidna Ɛisa, ɛeqlen iman-nsen akken llan. Mi ara d-yuɣal yiwen d amasiḥi, isefk-as amezwaru ad yeɛqel iman-is belli ixuṣṣ zdat Rebbi. Ɣas tettẓallaḍ, tettuẓumeḍ, txeddmeḍ lxir, mkul yiwen deg-neɣ yedneb, nessebɛed iman-nneɣ ɣef Rebbi deg wayagi. Ulac aḥeqqi ikemlen zdat-s. Ccher-agi nettmeyyiz ṣṣifat ujerreb swayes ttujerrben lmumnin. Win idenben d win ittwaɣelben di lweqt ujerreb, d win ittxalafen lebɣi Rebbi, ittaɣen awal n cciṭan. Tikwal nxeddem ayen nessen d lbaṭel, tikwal ur nxeddem ara ayen i aɣ-ilaqen ad nexdem. Tikwal neḍlem, tikwal neɛgez kan ad nexdem ayen i aɣ-ilezmen. Kečč, kemmini ilan d amasiḥi, imken Rebbi yefka-yak lweqt ad tcehdeḍ ɣef laman-ik deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s imeslayen neɣ s kra n ccɣel lɛali. Lameɛna, isderɣel-ik cciṭan, tessusmeḍ imiren. Mi ifut lḥal, tendmeḍ lexṣaṣ-ik. Ma nella d imasiḥiyen s wul, mačči s uqemmuc kan, awal Rebbi yessefhem-aɣ-d lǧettat-nneɣ d lmuqeddes n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-neɣ. Lameɛna, ɣas nesɛa deg-neɣ tazmert-agi n Ṛṛuḥ Ṛebbi, nulwa deg iman-nneɣ, nxuṣ. Saɛa saɛa netteɣlay, ma ur nettkel ara s lekmal ɣef Ṛṛuḥ Lqudus yellan deg ulawen-nneɣ. Akken i awen-smektiɣ seg lina, ulac lmumen ikemlen. Ula d Sidna Bulus yellan d aqeddac n Ṛebbi imechuren, yeɛqel iman-is acḥal yulwa. D netta i iketben: "Mi ur ǧehdeɣ ara, deg lweqt-nni ǧehdeɣ, imi zemreɣ i kulci s Lmasiḥ i yi-sseǧhden." Acu ɣef Ṛebbi yettaǧǧa-s i lmumen saɛa saɛa ad yeɣli? D ṣṣifa nniḍen ujerreb. Ṛebbi yettjerrib-aɣ akk akkagni, iwakken ara neɛqel iman-nneɣ nulwa, ur nezmir ara ad netbeɛ Ṛebbi akken ilaq. Imir-nni ara neḥfeḍ ad nettkel akteṛ deg wakteṛ ɣef Ssid-nneɣ Lmasiḥ izemren. Uɣal, uɣal-d, Sidna Ɛisa icedha-k, yefka tudert-is fell-ak, d aɛellim i k-iḥemmel. Ay aqcic igelli, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igelli, ɣiwel uɣal-d. Ad ilin kra deg-wen icfan ɣef nnubat-nni i nesɛedda deg Yennayer ɣef yiwen n ṛṛasel n Sidna Ɛisa isem-is Buṭrus. Llan kra deg-neɣ yettemcabin ɣur-s. Buṭrus yesɛa ul lɛali, lameɛna d imceddi, ur yettmeyyiz ara ddeɛwa uqbel ara yenṭeq, d bu lehdur ur nessin ara ad iṭṭef aqemmuc-is. Ulac win iḥemmlen Sidna Ɛisa am netta, yerna d netta yellan d amezwaru gar wid itebɛen Lmasiḥ lweqt-nni ad yeɛqel wi t-ilan. Yiwet tikkelt, Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Anwa qqaren medden lliɣ?" Ǧawben kra qqaren telliḍ d Yeḥya ben Zakriya, wiyiḍ d Iliya neɣ yiwen n lenbiya nniḍen. I kunwi, i sen-yenna, anwa teqqarem lliɣ? Semɛun Buṭrus yenna-yas: "Kečč d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi lḥi." Buṭrus ur yesɛi ara ccek deg wul-is diɣen belli deg Sidna Ɛisa yufa ayen akk ara yesseṛwun wul-is. Yiwet tikkelt, ttaxren kra n ṭṭulba-s fell-as ɣef ddemma n kra imeslayen-is. Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid iqqimen yid-s: "Ula d kunwi, yeɛni tebɣam ad truḥem?" Semɛun Buṭrus iǧaweb, yenna-yas: "A Sidi, uɣur ara nruḥ? D kečč i yesɛan imeslayen n tudert n dayem. Nekni numen, nessen keččini d lqaḍi s Ṛebbi." Yiwen wass, imi yebda Sidna Ɛisa ad yesseɛlem ṭṭulba-s belli yessefk-as ad iɛateb, Buṭrus yewwi-t weḥd-s, yebda ad t-ilum, yenna-yas: "Ad k-imneɛ Ṛebbi, a Sidi! Ayagi ur k-ittaweḍ ara." Yeḥseb deg wayagi yettɛawan lemɛellem-is. Sidna Ɛisa yenna-yas: "Ttaxer fell-i a Cciṭan." Iẓra deg imeslayen n Buṭrus tiḥila n Cciṭan, ibɣan ad t-iswexxer ɣef lebɣi n Ṛebbi fell-as, ad immet ɣef ddnubat n wat ddunit. Buṭrus yenna-yas: "Ulamma yessefk-iyi ad mmteɣ, ad beddeɣ d tama-k a Sidi." Sidna Ɛisa iǧaweb, yenna-yas: "Qqareɣ-ak tidet, deg yiḍ-agi, uqbel ara yedden uyaziḍ, ad iyi-tnekreḍ tlata iberdan." Buṭrus, bu lehdur-nni iḥemmlen Sidna Ɛisa s wul-is akk, netta yebɣan ala lxir i Ssid-is, yulwa, akken nulwa akk, ɣas Sidna Ɛisa yella d ameslak d Ssid-nneɣ. I kra n taswiɛt, Buṭrus yettkel f iman-is, dɣa iɣli. Di lweqt ujerreb-nni, Ṛebbi ixeddem deg wul-is. Lexṣaṣ-nni i t-iɣelben, yuɣal-as-d deg ufus n Ṛebbi d lbaraka. Ḥassiset ad awen-ɣreɣ ayen yeḍran. Akken ibedd Buṭrus berra deg uxxam umrabeḍ ameqqran, anida wwin Sidna Ɛisa, tusa-d yiwet teqcict, tenna-yas i Buṭrus: "Ula d kečč teddiḍ d Ɛisa, yak?" Inker, yenna-yas: "Ur ssineɣ ara, ur fhimeɣ ara ayen teqqareḍ." Dɣa iruḥ ɣer usqif, idden uyaziḍ. Taxdimt imi twala, tebda teqqar i wid iḥeḍren: "Wagi d yiwen n yemdanen-nni." Buṭrus iɛawed inker-it. Cwiṭ akka, wid iḥeḍren nnan-as diɣen i Buṭrus: "S tidet telliḍ seg yemdanen-nni, alaxaṭer telliḍ si tmurt-nsen." Dɣa Buṭrus ibda inɛal, ittgalla: "Ur ssineɣ ara bunadem-nni ɣef theddrem." Imiren abrid wis sin idden uyaziḍ. Buṭrus yemmekta-d awal n Ssid-is mi s-yenna: "Uqbel ad idden uyaziḍ sin iberdan, ad iyi-tnekreḍ tlata iberdan." Imi ixemmem f awal-is, yebda yettru s terẓeg. D Di lweqt mi yulwa Buṭrus, iɣleb-it Cciṭan, inker Ssid-is. Yiwen wass, deffir ḥeggu n Sidna Ɛisa seg lmegtin, yufa kra n ṭṭulba-s ɣef rrif n lebḥer, ila gar-asen Buṭrus. Sidna Ɛisa yessnen acḥal yendem ṭṭaleb-nni-ines i t-inekkren, iruḥ ɣur-s, ur t-ilum, ur t-istelf. Ifka-as ccɣel nniḍen ad ixdem i ddula Ṛebbi. Buṭrus yuɣal d inigi iṣaḥen, win iǧehden ɣef ddemma n wayen yeḥfeḍ deg ujreb-nni swayes yettujerreb. Seg wass-nni mi d-itub, yeɛfa-yas Ssid-is, ifhem s lekmal lmeɛna n yimeslayen n Sidna Bulus mi d-yenna: "Ferḥeɣ di lqella n lǧehd-iw, iwakken ad tezdeɣ deg-i tazmert n Lmasiḥ. Alaxaṭer imi ur ǧehdeɣ ara, deg lweqt-nni ǧehdeɣ, zemreɣ i kulci, s win i yi-sseǧehden." Iḍ-agi nmeyyez lḥala n sin lmumnin ittujerrben i lqella n lǧehd-nsen, ɣlin. Yiwen yerwel ɣef Ṛebbi d lebɣi-ines fell-as, wayeḍ inker Ssid-is di lweqt n lxuf. Kečč, kemmini yettḥessisen, imken iḍ-agi tbeɛdeḍ iman-ik, iman-im ɣef Ṛebbi, alaxaṭer tenneḥcameḍ, tnekreḍ Sidna Ɛisa ameslak-ik di lweqt n lxuf. Tura ur tesɛiḍ la lefṛaḥ, la lehna. Ajerreb-nni swayes tettujerrbeḍ izmer ad d-yuɣal fell-ak d lbaraka. Yebɣa ad k-isseḥfeḍ Ṛebbi acḥal tulwaḍ, acḥal iǧehhed Ssid-ik Lmasiḥ. Ttkel fell-as s wul-ik akk, ur ttkel ara ɣef lfehma-k. Deg iberdan-ik akk ttmuqul ala ɣur-s, dɣa ad iqeɛɛed iberdan-ik. Amin. Aktbet-aɣ-d ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef lmeɛna ujerreb deg ubrid umaseḥḥi, neɣ ma yella yiwen ibɣan ad iḥku amek i yeɣleb Cciṭan s yisem n Lmasiḥ, kteb-aɣ-d. Ad neqbel tabrat seg s lefṛaḥ. Aktbet i Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad awen-nǧaweb, ad nernu tektabt n wawal Ṛebbi. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s wumenni. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Ar ddurt i d-iteddun, mi ara nernu lehdur f ujerreb. Ḥassiset ihi, mi ara nmeyyez tikkelt nniḍen tiḥila n Cciṭan d tazmert n Ṛebbi ad t-neɣleb. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya ttiliḍ kečč tagellid-iw, ya ttiliḍ kečč tagellid-iw. Tudert i d-tefkiḍ, tudert i d-tefkiḍ, s leḥmala i d-tehdiḍ, ya s leḥmala i d-tehdiḍ. Tazmert i d-terniḍ, tazmert i d-terniḍ, yir tlelli i tewwiḍ, yir tlelli i tewwiḍ. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya ttiliḍ kečč d agellid-iw, ya ttiliḍ kečč d agellid-iw. Fudeɣ tesweḍ-iyi, fudeɣ tesweḍ-iyi, ya lluẓeɣ tesṛwaḍ-iyi, lluẓeɣ tesṛwaḍ-iyi. Gujleɣ telliḍ yid-i, gujleɣ telliḍ yid-i, ḥezneɣ tesferḥeḍ-iyi, ḥezneɣ tesferḥeḍ-iyi. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur ictar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya ttiliḍ kečč d agellid-iw, ya ttiliḍ kečč d agellid-iw. Sawleɣ terriḍ-iyi-d, sawleɣ terriḍ-iyi, si tcerket tekkseḍ-iyi-d, si tcerket tekkseḍ-iyi-d, si lmut teḥyiḍ-iyi-d, si lmut teḥyiḍ-iyi-d, d tudert tefkiḍ-iyi-d, d tudert tefkiḍ-iyi-d. Awal-ik deg wul-iw, akken ur icṭar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w.